Giring. Bang, bang, Bang Juki, tunggu bang, bang. Tunggu sebentar bang. Tunggu, tunggu, tunggu bang. Sabar lu. Apa lu mau lu? Hah? Lu apa-apaan sih bang pakai ngeluarin pisau segala? Lah lu itu ngeluarin golok gitu lu. Pan gua mau nebang pisang. Wah, gua kirain lu kesurupan lagi lu. Gua nggak mungkin kesurupan lagi bang. Amin. Lu apa-apaan lu manggil gua? Kan neriakin maling aja lu. Di rumah Pak RW lagi ada rame-rame noh. Biarin aja. Ada urusan apa sama gue? Nama lu tuh disebut-sebut bang, ditungguin malahan. Pan, udah dikasih tahu kalau hari ini mau ada. Ah, bodoh ah. Dia pade mau nungguin gue mau ngapain? Paling-paling juga dia mau maksa gue ngejual tanah kan? Ah, kagak bakalan. No way, ngerti nggak lu? Ah, dasar si Juki brengsek. Nggak tahu orang lagi butuh apa? Nggak tahu perasaan orang. Brengsek. Hah? Kenapa, Nya? Lu orang ketakutan gitu sih? Aduh, nanti kalau ada yang nyari Nya, bilang, Nya pergi gitu ya. Hah? Pergi kemana, Nya? Aduh, lu sih. Bilang aja, Nya main bola kek kemana? Suka-suka lu deh, ya. Nya, anak masih kecil udah diajarin ngebohong, gimana gedenya? Wajar aja nih kalau jadi tukang bohong semuanya. Aduh, lu pakai komentarin segala lagi. Udah bilang aja gitu. Ah, ya udah. Ih, kok aneh gitu sih? Tahu. Assalamualaikum. Salam. Dek, Dek. Saya di sini loh, Dek. Aye tahu Akang di situ. Aye ngeliat ke sono nyarinya aye. Emang Nyak Lima pergi kemana? Siapa bilang yang pergi? Nah itu ada tengah-tengah ke sana nyari siapa? Terserah. Mau dibilang pergi juga kagak apa-apa. Emang gue pikirin. Begini, Dek. Tolong sampaikan sama Nyak Lime. Kreditan pancinya sudah nunggak 3 bulan, Dek. Saya kan barang setoran. Kalau nunggak lama-lama saya bisa nggak dapet barang dari bos saya. Iya, tapi kan Aye udah bilangnya kagak ada. Payah. Udah gue tunggu aja deh. Gue tunggu di bawah pohon sana. Hati-hati, kesambet. Beli apa lu? Men, lu suka motor gue? Iya bang. Kunci ini. Ntar dulu, tapi ada syaratnya. Kalau sampai babak lu tuh mau jual sawah sama tanahnya, jangan sampai lewat siapa-siapa. Oh. Harus gue tuh yang jadi perantaranya. Oh, iya. Nih motor, kapan aja lu mau pakai, tinggal ngomong doang sama gue. Beneran bang? Bener. Pantes banget, Min. Gue yakin cewek di belakang lu nemplok. Wah, pas bener tuh. Lu pinter juga, Mul. Tahu aja gue lagi mikirin amplop. Emang gue ngomong apaan? Amplop nih, 7 huruf. Oh. Lu pakai. Iya, Bang. Pakai sana jajal. Iya. Tapi jangan lupa sama syarat gue yang tadi. Oh iya. Ngomong babak lu tuh. Iya, tenang. Babak lu jangan lupa. Iya. Lu mau kemana, Min? Ada motor. Hati-hati, Min. Kebanyakan. Ah, hati-hati 8 huruf, ini cuma 6 huruf. Buset dah, bercanda mulu lagi. Ah, ini dia nih Bang Juki. Bang. Waalaikumsalam. Oh iya lupa. Assalamualaikum. Anu Bang, ayah mau nagih kreditan pancinya Pol 5. Udah 3 bulan Bang kagak bayar-bayar. Ya nagihnya jangan sama gue dong. Kan abang lakinya. Tapi kan bini gue yang ngeredit. Soal keuangan juga dia yang ngatur. Nagihnya sama dia aja deh. Tapi dia lagi keluar Bang. Tunggu aja bentar lagi gue dateng. Kalau mau ngobrol dalam, ayo deh, nggak apa-apa, nyok, ya. Buang-buang waktu, ntar saya nggak jualan lagi. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nyak, Baba emang hebatnya. Hebat apaan lu? Lalu jangan tinggal aja, kenapa nih? Kelamaan di kolong, Mbak. Ngapain di kolong? Bapak kayak nggak ngerti aja. Bapak juga pasti tadi ditanyain sama... Pelan dong. Astagfirullah. Ya ampun, Abang. Kenapa kan? Jamin kenapa? Aduh, Mak. Nih. Aduh, ini kenapa? Pelan-pelan, pelan-pelan. Aduh, anak gua kenapa? Kenapa, kenapa, anak gua kenapa? Motornya nabraknya. Motor? Motor siapa? Motor Bang Mister, Bang. Tadi Jamin nyoba terus nabrak. Dia mah bukan nabrak, tapi nyusruk. Iya, nabrak terus nyusruk. Ayo kan cuma nyoba doang, Mbak. Ya terus motornya mana? Ditahan. Nah lu, udah kayak gini gua nggak ikut-ikut ah. Sama polisi. Kagak, Pak. Ya udah deh, bawa ke dalam deh. Ya cepat, cepat, cepat. Bantuin, bantuin. Pelan-pelan, katanya. Pelan-pelan, pelan-pelan. Anak gua kasihan amat sih. Bantuin, bantuin. Ayo, ayo. Tunggu dulu. Enak aja lo. Pada mau kabur kemana lo? Lo kudu ganti rugi. Ganti rugi apa? Pakai kagak tahu segala. Anak lo nabrak emak gue, ya. Sekarang gue minta ganti rugi buat biaya berobat sama ganti sepeda emak gue yang rusak. Kalau Jamin? Iya. Anak lo yang nabrak, ya. Orang kampung tuh banyak yang jadi saksinya tuh. Pokoknya sekarang gue minta ganti rugi, titik. Ada nggak? Ayo bayar. Ya udah deh, tenang dulu aja deh, kenapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu ngapain, Zar? Ini loh, Bang. Motor aja masuk ke bengkel. Udah gitu tukang servisnya minta ongkos biayanya lagi. Motornya rusak parah. Buruan. Gua minta cuman gocap, kagak banyak. Gocap. Ya, Pak. Motornya gimana, Pak? Beh, tadi Jamin sempat dibawa ke puskesmas. Gantiin uang buat obat Jamin, Beh. Bang, ini aja, Bang. Masalah ongkos servis kagak usah dipikirin. Yang penting, ayo jadi makelar tanah Abang ya. Ntar dulu. Apa-apaan lo? Masalah motor sama tanah itu belakangan. Yang penting ganti rugi dulu buat mak gue. Buruan, mana gocapnya? Kasih, Bang. Ada. Gak ada. Uang saya gimana, Be? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kebetulan ada Bang Juki. Roma-roma lagi pada bagi-bagi duit ini. Gini Bang Juki, bingung ya pusing sama bini Bang Juki. Kalau tagih utang Bang Juki, kabur mulu, ngumpet melulu Bang Juki. Aduh Bang Juki, kalau semua orang kayak pok lima ngutang di warung air Bang Juki, ayo mau makan apa? Warung air rugi Bang Juki. Sekarang mau begini, bayar ya. Ya. John, semua terserah kamu. Deadline proyek ini sudah semakin dekat. Kalau terus seperti ini, semua bisa jadi berantakan, John. Saya mengerti, Pak. Tapi saya ingin mengatakan bahwa sepertinya kita harus melakukan sesuatu yang lebih keras, Pak. Dan lebih tegas juga, Pak, sepertinya. Jangan pernah sebut apa yang akan kamu lakukan. Kita masing-masing punya tanggung jawab, John. Yang penting, kamu lakukan apa yang menjadi tanggung jawab kamu. Ngerti? Baik, Pak. Pa, Stella besok mau ikut Papa tuh. Boleh ya, Pa. Stella juga kan kepengen lihat calon estate Papa yang baru. Papa kenapa sih akhir-akhir ini kok marah-marah terus? Emang urusan tanahnya belum selesai, Pak? Semuanya pasti beres. Cuman Papa heran aja, kok masih ada orang miskin yang sombong. Biasanya Johnny nggak pernah kesulitan seperti ini. Papa sabar ya. Gimana Papa bisa sabar, Stel? Waktunya sudah semakin dekat ini. Mungkin ada baiknya kalau Papa temuin aja pemilik tanah itu, Pak. Supaya dia merasa lebih senang dan lebih merasa dihargai, kan, Pak? Maksudnya Papa harus datang ke rumah orang miskin itu? Iya. Aduh, enggak lama. Enggak. Papa, ngalah sedikit kenapa sih? Jangan terlalu gengsi gitu, ah. Pokoknya Papa nggak mau kalau Papa harus ke rumah orang miskin itu. Ngerti? Papa. Mami pergi dulu ya. Mau kemana kamu? Mau main, Pak. Main? Main kemana? Biasalah, mau ke rumah temen. Tidak ada main-main hari ini ya? Ya, Papa kok jadi galak gitu sih? Ngerti nggak, Mbak? Makanya, Mbak, jual dong tuh tanah. Kita kan punya sawah, jual ke sepetak dua petak, sawah kering aja disayang-sayang. Ah. Min, kita ini jangan kayak orang lain. Jeger, pengen ngojek aja geser pagar. Lu tuh harus cari kerjaan. Apa kek? Kan ijazah lu SMU. Terus buat apa? Kalau lu cuman pengen ngojek, kagak sekolah juga bisa. Mbak, nyari kerjaan sekarang tuh susah, Mbak. Kudu pakai duit pelicin, kudu masuk yayasan dulu. Makanya jual dong tuh tanah. Kalau kita jual, kita kan punya uang banyak. Bisa buat nyogok-nyogok, Mbak. Ya. Gak usah. Sama juga nyuruh orang koruptor. Dosa, tahu nggak lo? Ya elah, Baba. Kagak mau jual tanah, alasannya banyak amat. Pelit dasar. Tergantung. Kalau bapak gue mau jual ya gue jadi orang kaya. Cuman kalau kagak, ya surat-suratnya ntar gue colong aja dah. Wah, bener lo, bener pinter juga lo, Min. Kalau udah jadi orang kaya, jangan lupa sama gua. Beliin gua TTS yang banyak, kalau perlu pabriknya lo beli. Wah, tenang aja sih, Mul. Kalau gue udah jadi orang kaya nih, lu berdua orang pertama yang gue traktir kopi yang Po Indun, ya. Kalau cuma itu sih, bayar sendiri juga gue mampu. Ya, mas mending gue bayarin lu. Ah. Aduh, Mul, mantep amat tuh cewek, Mul. Wah, ibu-ibu gitu lu bilang cewek mantep. Wah, selera lo imam sih. Bukan yang itu, no, yang pakai baju merah tuh, ya. Wah, iya, Min. Bener ya kan? Juga loh. Waktu mudanya tuh orang emang katanya cakep banget, Min. Tapi sekarang kan udah jadi nenek-nenek. Uya, bukan yang itu tuh, yang baju merah tuh. Tuh, ya. Iya. Cakep banget bajunya merah. Mati sih. Mau. Siang, Pak. Siang. Tanahnya lagi diukur, Kalau Pak. Masalah tanah, Bapak bicara dengan Joni ya. Ngomong lihat-lihat. Kalau masalah ini mas saya. Kita cuma mau kasih tahu doang. Iya, saya udah tahu. Kalau ada pengukuran, nggak perlu kasih tahu lagi. Oh, yang mau beli tanah sih. Iya kali. Lagi lihat tanah saya. Oh, ini tanah kamu ya? Iya, bukan. Ini mah tanah punya babehnya. Tapi bentar lagi jadi milik saya. Kenalin, nama saya Jimmy. Gue Stella. Oh, Stella. Wah, bagus juga namanya ya. Jamin ya? Iya. Jamin anak Bang Juki kan? Iya, Pak. Gue ada kerjaan buat lo. Pak. Lu bisa ngerapiin daun-daun ini kan? Terus lu bawa pulang ya? Berarti, Bah, itu nambah ongkos kirim. Kagak ada duit-duitan. Kerja dulu lu. Enak aja lu. Ah. Bang Jogi datang. Teh, ayo teh, pegangin teh. Maaf, Bang. Ngapain tuh ngukur-ngukur tanah gue? Hah? Bang, kita cuma minta pengertian Abang. Ini semua warga yang ada di sini, Bang. Minta pengertian Abang, Bang. Tolong, Bang. Benar, Bang. Kan gue udah bilang, gue kagak bakal ngejual tanah ini. Bang, kita mohon, Bang. Minta pengertiannya, Bang. Nanti kan Abang juga yang untung, Bang. Kagak. Enak aja lo. Apa nih? Apa kabar Bang Juki? Apa nih? Sehat, sehat. Sehat, sehat gue. Alhamdulillah, panas Bang Juki. Oh, ini nih yang mau beli tanah gue. Oh, bukan. Saya mau beli tanah Bang Juki. Bagus kalau udah pada ngumpul begini. Jadi gue nggak ngulang-ngulang omongan. Hari ini gue pastiin ya, gue kagak ngejual tanah gue. Paham gak lu? Ingat begini. Juki. Sini, sini. Pulang, pulang. Bentar dulu, Bang. Udah pulang, mau ngapain lu? Bang Juki. Dasar koplok. Bang Juki. Bang. Bang Juki. Pak, maaf. Bang Juki orangnya emang begitu. Tapi nggak usah khawatir. Ntar juga dia berubah lagi. Saya nggak mau tahu. Itu urusannya Joni, ya? Baik, baik Pak. Nanti saya bereskan. Nanti saya aja. Ya. Hari ini kita buat orang kampung itu menyerah. Ngerti? Siap, Bos. Mana, Pak? Ya, kenapa jadi begitu orang? Assalamualaikum. Ri, nyalur mana? Awas. Mah, Ima. Ipa, Ipa. Gue jadi serba salah. Gue turutin anak bini gue. Gue takut kualat sama orang tua gue. Juki. Iya, Mbak. Lu lihat gua. Kata orang gua kaya, Juki. Tanah gua lebar. Sawah gua banyak. Iya, Mbak. Pas gua mau mati, Masya Allah, bini gua kemana, Juki? Iya, Mbak. Padahal udah saya bilangin, Mbak. Kan lu tahu bini gua 3. Iya, Mbak. Mau mati ataupun kagak ada yang nongol, Juki. Padahal gua lagi butuh ditemenin pas mau mati. Iya, Mbak. Malah dia kabur. Bawa banda gue. Untung ada lu sama bini lu. Iya, Mbak. Lu emang anak gua atu-atunya, Juki. Lu pantes menerima warisan dari gua. Iya, Mbak. Karena emang lu pengganti gua, Juki. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Ingat pesen gue. Iya. Baik-baik ya. Iya. Itu sepeda gue dari zaman company. Lu jangan kemana-manain. Itu buat lu. Cuman sepeda doang, Mbak. Lu tolol lu. Iya, Mbak. Tanah sama sawah punya lu. Iya, Mbak. Cuman jangan dijual. Iya. Gua takut, Juki. Lu kagak bener. Kagak taat ibadah. Lupa sama Allah. Kalau lu jadi orang kaya, semuanya cuman titipan Allah, Juki. Paham lu? Paham, paham, Mbak. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mbak, Mbak, tar dulu, Mbak. Mbak, tar dulu, Mbak. Tar dulu, Mbak. Tar dulu, Mbak. Mbak, Mbak, tar dulu. Rumah ini bakal saya juga kan? Kagak, Juki. Rumah ini udah digadein sama bini gue. Pusing deh, pusing gua. Mending gua ngerambak deh. Ke dagangan gua, ke pasar gua. Hah. Ya, gua bantuin. Makasih, makasih. Apaan nih? Hah? Bang Juki. Oh, lu. Sawah sama kebun lo dijual apa enggak? Kagak bakalan gue jual tuh sawah sama tanah gue. Hah? Gua hajar lu. Juki! Pistol-pistolan dia. Bacot lu. Ya, pistol beneran lu. Bos, mau dibuang sungai? Ya, babanya, baba. Kenapa? Babanya, baba. Iya, baba kenapa? Nya, sepedanya baba ketemunya di pinggir kali sama abang-abang itu tuh, Nya. Tapi nya babanya nggak ada. Iya, Po. Jangan-jangan Bang Juki tuh kecebur kali, terus ke bawah arus. Terus sekarang Bang Juki nggak tahu udah ada di mana, ya kan, Wih? Iya, Po. Nggak tahu di mana, Po. Terus, ayah juga jadi takut karena sepeda nih kadang nih kayak gini, Po. Pada penyok. Ya, Wih? Ya? Iya, Po. Penyok, Po. Udah gitu, ini sepeda posisinya nggak wajar, Po. Nyungsep di pinggiran kali, ya, Wih? Ya? Iya, Po. Nyungsep, Po. Aduh. Jangan-jangan Bang Juki dirampok, terus dikeceburin ke kali, terus hanyut, terus Bang Juki, aduh, kita cari, ayo. Besok aja kita cari lagi. Bang, itu ada nggak lihat, Po? Udah gelap, besok aja kita cari lagi, Po. Baba. Mana sih, Min? Baba! Bang Juki! Mati lagi nih orang. Bisa jadi, Bos. Ambil air. Coba. Bos. Bangun. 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 Wah, nggak bangun, Bos. Gimana, Bos? Jangan-jangan mati, Bos. Ya, udahnya. Baba belum tentu mati kok. Lu so tau banget sih. Dari mana kalau yakin Baba lu belum mati? Nya tahu dari mana kalau Baba udah mati? Baba kan udah hanyut di kali. Sepedanya aja ketemu di sana. Aduh, Nya jangan ngomong kayak gitu dong, Nya. Itu kan baru sepedanya doang. Mayatnya Baba aja belum ditemuin. Gitu-gitu Baba lu tuh sayang sama kita semua. Sayang sama kalian. Dia nggak pernah bikin kita susah. Nggak pernah bikin kita sedih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wi, maafin gue ya, Wi. Gue ngerepotin lo terus. Kita sama-sama belum beruntung punya laki. Iya, Po. Saya juga sedih bener liat Empo begini. Nah, Bang Jukinya belum tentu mati, Empo udah sedih kayak begini. Gue yang tahu, Wi. Akhir-akhir ini kan dia banyak musuh gara-gara nggak mau jual tanahnya. Coba kalau sampai dia dibunuh orang, terus dibuang ke kali, Wi, aduh. Udah. Kalau emang bener Bang Juki mati, berarti kita sama-sama jadi janda, Po. Ayah janji, ayah bakalan jadi temen Po yang paling setia. Kita jadi saudara ya, Po, saudara jande. Iya, gua mau punya saudara jande. Iya, tapi kalau jadi saudara, utang bayar, Po. Terus udah gitu, jangan utang lagi. Oh, saya ikut prihatin. Iya nih. Tih, gak ada tulisannya. Apa gua udah di alam barzah ya? Berarti gua udah di sorga dong. Itu ada bidadari di kamar gua. Asik dong kalau gua masuk sorga. Lu setan apa emang malaikat? Soalnya gua tahu dari guru ngaji gue kalau setan sama malaikat bisa berubah wujud seperti manusia. Saya di sini untuk menemani Bang Juki sampai abang puas menikmati surga dunia. Sini Bang, tidur di samping saya. Kagak. Berarti lu setan. Kalau lu malaikat, kagak bakalannya lu ngajak gue berzina. Sekarang lu keluar. Keluar! Bang. Ih, kagak. Dong Bang. Enggak. Enggak mau. Enak kok Bang. Ayo. Enggak. Ayo dong Bang. Enggak. Enggak apa-apa. Enggak. Ayo dong Bang. Sekali aja cobain. Enggak. Ayo dong. Biarin. Enggak. Sebentar lagi deh. Coba. Astagfirullah. Aduh. Pada ngagetin. Ayah khawatir sama Nya. Iya, Nya. Kita berdua di sini mau nemenin Nya. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa hamba ya Allah. Astagfirullahaladzim. Dosa ya gue dosa. Tapi enggak dosa, pasti dosa. Aduh. Iya pasti dosa. Aduh, enggak ada. Astagfirullahaladzim. Giring? Wah. Giring? Iya, Nya. Lu jangan pada sekolah ya hari ini. Bantuin Nya untuk tahlilan ntar malam. Lu ntar ke masjid, undang ustadz. Bilang baba lu udah mati. Ya. Sekalian laporan ke polisi. Ame umumin di masjid. Nya, Bang, ayah kagak bakalan ngelakuin dua-duanya. Ayah yakin Baba masih hidupnya. Aduh, lu nurut nape sama orang tua? Nya sama Babe ini udah 20 tahun jadi laki bini. Nya hafal banget. Babe tuh nggak pernah nggak pulang ke rumah. Ini dari malam belum pulang. Jadi Bapak tuh bener-bener udah mati, tahu? Tahu lu, nurut kayak sama orang tua, kualat lu. Kalau perintahnya bener sih kualat. Kalau salah masuk kualat juga. Pokoknya ayah yakin Baba masih hidupnya. Kalau nih bocah. Yaudah deh, Pak. Lu mandi ke sono. Ntar abis mandi, lu ke masjid, ame undang Pak Ustadz, ya. Udah sono mandi. Iya, Bang, iya. Ayo mandinya. Iya. Udah sono. Nganunya surat tanah sama surat sawah di mana, Nya? Surat tanah sama surat sawah? Iya. Apa tahlilan perlu surat tanah? Ya kagak sih, Nya. Selamat pagi Bang Juki. Apa kabar? Capek semalaman habis bertempur ya? Pingkan? Gimana? Jelas dong. Sorry Bang Juki, ganggu masalah pribadi nih. Sarapan dulu ya, biar segar. Silakan makan. Gimana Bang? Sama mama kebunnya jadi jual kan? Lu main kasar, gua ladenin, gua gak takut mati. Lu juga. Bang Juki tenang, tenang, sabar. Saya mau yang damai-damai aja. Saya mau yang adem-adem aja. Ya nggak Pingkan? Iya lah. Ayo dong Bang, jual aja ya. Bang, dijual aja. Waduh, kayaknya makin gawat nih. Kalau yang depan gue sih kagak ngaruh. Nah ini yang di depan gue. Kalau tetap gue kagak jual, ntar gue disekep lagi sekamar sama tuh cewek. Mana botoh lagi. Sekali gue kuat nahan, dua kali gue kuat. Kalau tiga kali, wah, au dah, jinah dah, dosa dah. Gimana ya? Masih bertahan. Iya, gue mau jual. Gue mau jual. Tapi ada syaratnya. Gue harus minta bayaran yang lunas. Iya kan? Tanpa tempo dan sama tenggang waktu. Gue nggak mau dibayar sama cicilan. Ya? Luas tanah sama sawah gue 5.000 meter gitu aja deh. Oke, saya turutin semua syarat dari Bang Juki. Gitu dong Bang dari tadi. Itu gimana sih tuh? Nyingkir dong. Bang Juki, sekarang syaratnya udah saya turutin. Kita ngomongin soal harga. Yang saya tahu, harga tanah di kampung Bang Juki 100.000 per meter. Bang Juki jual berapa? Kan gue nggak pengen jual. Lu yang maksa. Oke. Kalau gitu gimana kalau saya buka harga 250.000 per meter? Buset, mahal juga ya tanah gue. Gila bener. Bang Juki? Masih kurang? 500.000 per meter. Hah? Ditambah lagi? Aduh, Bang Juki. Gimana kalau 750.000 per meter persegi? Astagfirullahaladzim. Gimana ngitungnya nih? Bang Juki, saya masih banyak bisnis. Kerjaan saya belum selesai nih, banyak. Gini aja, biar cepet. 1 juta rupiah per meter persegi tanah Bang Juki saya beli semuanya. Masya Allah. Gue mimpi kali ya. Iya kali gue mimpi. Ya Allah. Betul? Hah? Betul. 1 juta. Betul ya? Juki,